Lamlai Suang. Lamlai Suang honna nei tung ung. Lamlai Suang phuttu U Mual Tin Thang, Cin Lian Ting, U Sang Tin Khuai, Nu Sang Tin Zing, Pa Sang Cung, Nu Sawm Cin, Nu Luah Thiam. Lamlai Suang cu Pa Pathian min, Tapa min, Khuavang Siangtho min tua-in hong ung hi. Lungdamna a thu Congno tua in a thupatna nei nuam ing. Hih lai Khan Suang phut tenin ai ti bangin a vaihawm a, ai ti bang a cangvai hum ti hei hi. Pual phola pia um tenin ngai sung ban peuhmah mah na ven a mun ken tenin hih bang a sunglawi zetin a, ahi sunglam ten vaihawm aw ahi hangin a lungdam zet hi ti a masa in son nuam ing. Kei vang tuni in a pumawh ngawlpi in a hun Congno mang tuk in a hun caan piak ahi tak cu kei vang in a ka sunglam ten keimah hi hun Congno mang tuk in a upat piakna nei haw hi ti hi ka sunglamte uh mah in a lungdam thu son nuam ing. A leitisa in a son a in cu a teilol a mun zo tia mah ciangtenin sanggam ah nam khat bangah a ngai dun cu hi. Mah na ven a tuni in kei vang ka sunglam teilol ngakpa ka hihnak bangin a hih lai munah in Pathian na dek ka hihnak tua in hun caan no ngah thei ka hih hangin a huma in a lungdam thu son nuam ing. Mai huma sai munah in a minam in namkip namkak om hung a mah. Mah na ven a tuni tu hun caan ah in a mihing hi pakhat bek a din theih ma, pakhat bek a nun theih ngawl. Mah bang bawk in a khua le tang in hih bang in a na dinpih uh, na umpih uh, na uap uh te hin hih Khan Suang vang hi a ding thei ei a phut thei suak ahi hangin khua le tui a um u le nau hempoh, pu le pi, nu le pa hempoh huma in a lungdam zet ung hi ti a Congno in son nuam ing. Mai huma Israel te vang khi nam 12 um hawm a, Reuben minam tidihte, mah tenin hih Jacob Benjamin minam tidihte khin a tisuk hung mah. Tuhun tenin Benjamin minam, Jacob minam tihte in tisuk na beh hung in hihte